Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Malam hari ini kita akan membukakan satu kitab yang baru, kumpulan daripada hadis-hadis yang mengandungi hukum hakam syariat, mengandungi hukum hakam di dalam ibadah, baik itu bermula daripada ibadah bersuci, kemudian tentang jual beli, pernikahan, wasiat, hibah, hutang piutang, semua yang terkait dengan hukum hakam ada di dalam kitab ini. Nama kitab ini adalah kitab Bulughul Maram, disusun oleh Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Beliau juga yang mensyarahkan kitab Sahihul Bukhari, yang namanya Fathul Bari fi syarah Sahihul Bukhari. Beliau juga yang menulis atau menyusun kitab ini, namanya Bulughul Maram, kumpulan daripada hukum hakam syariat, menyentuh tentang ibadah, muamalah, dan juga termasuk hukum jinayat, pernikahan, warisan, dan seterusnya. Agak panjang hadis ini memang, tetapi sebagai layaknya seorang muslim dan mukmin yang kita mukallaf, diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala mengetahui apa-apa yang menjadi tanggung jawab kita sebagai hamba kepada Allah akan perkara-perkara dan hukum hakam yang terkait dengan kita, agar supaya ibadah yang kita lakukan ini adalah ibadah kita tahu dasarnya, kita tahu hukumnya, kita tahu mana yang sah, mana yang tidak sah, mana yang betul, mana yang tak betul. Oleh sebab yang demikian, kita akan sama-sama melalui dengan kitab ini jalan. Saya harap yang hadir pun istiqamah juga, setiap kali hadir bawa kitab, balik rumah boleh ulang kaji, catat apa yang disyarahkan, dan juga tanya apa yang tidak jelas, dan juga apa yang saya bahaskan di sini bukanlah menjadi satu fatwa karena terkait dengan hukum hakam juga, melainkan hanya menyampaikan pandangan ulama. Bila mana ada hal-hal yang berkait dengan fatwa, maka ianya adalah yang diutamakan atau yang dirujuk adalah Majlis Agama Islam sendiri atau Jabatan Agama atau Majlis Agama Islam yang mempunyai otoriti untuk memberikan fatwa. Terkadang ada beberapa perkara yang ada dalam fiqh Syafi'i, madhab Syafi'i, pendapat Imam Syafi'i, namun disebabkan oleh kerana sebab-sebab yang munasabah daripada pihak otoriti di sini atau Majelis Agama Islam mengambil pendapat yang lain karena melihat maslahah, dan ini dirujuk kepada fatwa masing-masing negeri, ya. Ini sebagai mukaddimah tentang kitab ini, dan saya akan mulakan dengan hadis yang pertama. Tetapi namun sebelumnya, baik kita akan mulakan majlis talaqi kita pada hari ini dengan pembacaan ummul kitab. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati majlis ilmu, dan Allah Subhanahu wa taala bukakan minda kita untuk memahami hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan moga-moga Allah ilhamkan kebenaran kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzal kursal syamal khair dunya wal akhirah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam kitab ini dimulakan oleh Imam Ibn Hajar dengan mukaddimah. Dalam mukaddimahnya ini saya bacakan secara langsung saja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi
ala ni'amihi al-zahir wal-batinah qadiman wa hadithan. Segala puji bagi Allah atas nikmat yang zahir dan nikmat yang batin. Nikmat yang zahir adalah nikmat Islam. Nikmat yang batin adalah nikmat yang tersembunyi, yaitu dosa seseorang yang ditutup oleh Allah, yang tidak didedahkan. Itu bahagian daripada nikmat juga, karena dosa yang dilakukan ditutup. Dosa yang dilakukan tidak didedahkan. Oleh sebab itu adalah amat aib bagi seseorang kalau berbuat silap ataupun dosa, dia cerita kepada orang lain, sementara Allah tutup aibnya. Wassalatu wassalamu ala nabiyhi wa rasulihi Muhammad wa alihi wa sahbihi alladhina saru fi nusrati dinihi sayran hathithan ala wa ala adba'ihim alladhina warithu ilmahum wal ulama warathatul anbiya akrim bihim warithan wa mawruthan. Amma ba'du, فهذا مختصر يشتمل على أصول الأدلة الحديثية للأحكام الشرعية. Kitab ini, kata beliau, mengandungi dalil-dalil yang terkait dengan hukum hakam syara'. Harartuhu tahriran balighan. Saya uraikan dengan terperinci. Liyasira man yahfadhuhu min baini aqranihi nabighan wa yasta'in bihi at-talib al-mubtadi wa la yastaghni anhu ar-raghib al-muntahi. Yani kitab ini amat diperlukan oleh orang yang mula belajar ataupun orang yang sudah memiliki asas dalam ilmu syara'. وقد بينت أقبى كل حديث من أخرجه من الأئمة لإرادة نصح الأمة، فالمراد بالسبعة أحمد البخاري ومسلم وأبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه، وبالستة من عدا أحمد، وبالخمسة من عدا البخاري ومسلما. وقد أقول الأربعة وأحمد، وبالأربعة ما عدا الثلاثة الأول، وبالثلاثة من عداهم وعدا الأخير، وبالمتفق عليه البخاري ومسلم. وقد لا أذكر معها غيرهما وما عدا ذلك فهو مبين. Ringkasnya, rujukan hadis ini dikumpulkan oleh Imam Ibn Hajar daripada 7 ulama hadis yang pakar. Yang pertama Al-Bukhari, yang kedua Muslim, ketiga Imam Ahmad, yang keempat Tirmizi, yang kelima Abu Dawud, yang keenam Ibnu Majah, yang ketujuh Al-Imam An-Nasai. Jadi daripada 7 ulama hadis ini dikumpulkan oleh Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Terkadang Ibn Hajar akan mengatakan hadis ini diriwayatkan oleh 7, maknanya semualah. Kalau hadis ini diriwayatkan oleh muttafaqun alaih, maksudnya Bukhari dan Muslim. Hadis ini diriwayatkan oleh 3 ulama, maksudnya Tirmizi, Nasai dan juga Abu Dawud. Hadis ini diriwayatkan oleh 4 ulama. Dia tak sebut masing-masing, tapi dah beli kod, sudah diberi kod di sini. Dan ini dia punya teknik lah untuk nak menulis. Jadi orang dulu nak menulis itu ada tekniknya, ada tata caranya. Kalau dia mengatakan hadis ini diriwayatkan oleh 4 ulama, maksudnya Tirmizi, Nasai, Abu Dawud dan juga Ibnu Majah. Kalau ini hadis ini diriwayatkan oleh 5 ulama, maksudnya di sini 5 ulama, Tirmizi, Abu Dawud, Ibnu Majah, An-Nasai wa Ahmad. Kalau 6 ulama kalau 6 siapa dimaksudkan? Bukhari, Muslim, Tirmizi, Abu Dawud, Ibnu Majah dan juga An-Nasai. Tak termasuk Imam Ahmad. Ya, ini teknik Ibnu Hajar di dalam mengumpulkan hadis-hadis dalam kitabnya Bulughul Maram. Jadi dalam menulis ini ada dia punya ada punya cara. Masing-masing ulama berbeza satu dengan yang lain. Wasamaituhu Bulughul Maram min adillatil ahkam. Saya beri nama kitab ini Bulughul Maram. Bulughul Maram sampai kepada tujuan. Min adillatil ahkam, daripada dalil hukum hakam. Bermakna hadis ini atau kitab ini tidak berbicara tentang akidah, tidak berbicara tentang sirah, tidak berbicara tentang akhlak. Ini khusus bicara tentang hukum hakam syara'. Jadi oleh sebab itu tajuknya Bulughul Maram sampai kepada tujuan min adillatil ahkam, daripada dalil-dalil hukum hakam. Jadi tak berbicara akidah dan lain-lainnya. Wallaha as'al an la yaj'al ma 'alimna 'alaina wabalan
wa an yarzuqana al-amala bima yurdihi subhanahu wa ta'ala. Saya mohon kepada Allah agar supaya apa yang kami ketahui ini tidak membawa hukuman, yakni jangan sampai tergolong daripada orang yang punya ilmu lalu tak beramal dengan ilmu. Ilmunya akan membawa azab kepada dirinya. Ilmu yang tidak diamalkan, ilmu tidak bermanfaat. Maka Imam Ibn Hajar mengatakan, aku berdoa kepada Allah, moga-moga apa yang aku tahu daripada ilmu yang disampaikan ini jangan sampai membawa hukuman. Maksudnya jangan sampai punya ilmu tapi tak beramal, atau nak menyampaikan ilmu tapi tak ikhlas. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kami, kata beliau, amal yang dapat meraih ridha Allah. Amin Allahumma amin. Tajuk yang pertama, bab yang pertama, babu at-tahara atau kitabu at-tahara, kitab bersuci. Setiap kitab fiqh itu akan dimulakan oleh ulama-ulama fiqh dengan babu tahara, bab tentang bersuci. Disebabkan oleh kerana setiap ibadah bergantung sahnya kepada kesucian, baik itu kesucian niat atau kesucian yang terkait dengan syarat-syarat ibadah. Jadi ibadah solat tidak sah kalau tidak bersuci terlebih dahulu, berwudu terlebih dahulu, mengangkat hadas terlebih dahulu. Maka oleh kerana solat itu wajib, rukun, namun tidak sah dilakukan kecuali bersuci, maka didahulukan bab tentang bersuci. Oleh kerana ibadah itu tidak diterima oleh Allah kecuali sucinya hati dalam niat, maka di sini kita mengetahui pentingnya bersuci, baik untuk meraih sahnya ibadah atau meraih kabulnya ibadah. Jadi ibadah ini ada ibadah yang sah, ada ibadah yang makbul. Ibadah yang makbul pasti sah, tapi ibadah yang sah belum tentu makbul. Ibadah yang makbul pasti sah adalah ibadah yang ditunaikan rukun dan syaratnya secara zahir, namun hatinya ikhlas. Ini ibadah yang sah dan ibadah yang makbul. Adapun ibadah yang sah tapi tidak makbul, ibadah yang ditunaikan syaratnya dan rukunnya tapi tidak ikhlas beribadah, maka ibadahnya sah tapi tidak makbul. Seperti orang salat untuk riya, orang haji untuk riya, orang berpuasa untuk riya, orang keluarkan zakat untuk riya. Maka ibadahnya kalau dipenuhi secara hukum, secara syarat-syaratnya sah tapi tidak makbul. Apa sebabnya? Disebabkan ketiadaan bersih hati di dalam ikhlas. Oleh sebab yang demikian, ibadah itu akan sah dan makbul kalau didahului dengan bersuci secara lahir, bersuci secara batin. Ya, oleh sebab yang demikian diletakkan dalam tajuk yang pertama tentang bersuci, merujuk kepada kesucian lahir dan kesucian batin. Kesucian batin maksudnya kesucian hati, ya. Nah, An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fil bahri huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Baginda Rasulullah bersabda tentang laut, katanya laut itu tahur, mensucikan airnya, bangkainya halal. Akhrajahu arba'ah, diriwayatkan oleh 4. Nah, tadi saya kasih mukaddimah kan. Nah, apa maksudnya 4? Nah, kita ada exam hari ini. 4 yang dimaksudkan di sini siapa? Al-Imam Tirmidzi, Nasa'i, Abu Daud, Ibnu Majah. Nah, ini maksudnya 4. Subhanallah, mustalahat yang digunakan pakai oleh para ulama. Berbicara tentang air. Nah, hadis ini mempunyai asbabul wurud, yakni mempunyai sebab kenapa Nabi bersabda demikian. Ada orang bertanya kepada Rasulullah,
"Ya Rasulullah, kita ini dalam perjalanan naik perahu. Di perjalanan kami rasa haus. Kami juga membawa air. Air yang kami bawa, kami perlukan. Pada masa yang sama, kami pun juga ingin melakukan salat. Jadi boleh ke berwudu dengan air, berwudu dengan air laut? Karena untuk memanfaatkan air yang kami bawa itu adalah untuk diminum. Kalau air yang diminum kami gunakan bersuci, habis, kami jadi kehausan, tak mungkin minum daripada air laut. Maka boleh ke kami berwudu dengan air laut?" Ya, ini sebab wurudul hadis, sebab munculnya hadis ini adalah orang bertanya kepada Nabi berwudu dengan air lautan. Pertanyaan ini bermotifkan dengan keraguan-raguan tentang definisi air, takrif air. Yang biasa mereka tahu air adalah air yang digunakan untuk minum, untuk siram, air perigi. Itu air yang rasanya lebih kurang sama, dan juga kegunaannya pun lebih kurang sama. Tidak mungkin digunakan untuk menyiram pokok korma dengan air laut. Tidak mungkin pun juga air laut itu diminum karena rasanya masin. Maka sahabat bertanya kepada Nabi, air laut nih dari segi perbezaannya tak sama dengan air-air biasa, bolehkah kami gunakan untuk bersuci? Di sini pentingnya untuk bertanya bila mana ada keraguan-raguan dalam sesetengah perkara, khususnya yang terkait dengan hukum hakam, dan tidak mengambil inisiatif sendiri sebelum bertanyakan tentang hukum tersebut. Innama syifa'ul ayyi as-su'al. Ubat orang yang tak tahu adalah bertanya, kata Nabi, supaya tak tergelincir kepada satu peristiwa di mana ada salah seorang sahabat Nabi yang kepalanya itu terluka, lalu malam tu ia berada dalam keadaan janabah. Lalu dia bertanya dengan teman-temannya yang lain, "Macam mana ni, saya dalam keadaan janabah, nak solat subuh." Maka teman-temannya mengatakan, "Kamu kena mengangkat hadas besar dengan mandi." Katanya, "Saya luka." Kata temannya mengatakan, "Kena mandi juga." Maka dia pun mandi. Air kena kepada luka, dia meninggal dunia. Maka berita sampai kepada Nabi. Kata Nabi, "Qataltumuhu qatalakumullah. Qataluhu qatalahumullah." Mereka yang menjawab tu sudah membunuh kepada orang tu, dan Allah akan melaknat kepadanya. Yakni kepada siapa? Kepada yang beri jawaban tu. Kenapa kalau tak tahu dia tak bertanya? Ubat orang yang tak tahu adalah bertanya, bukan berfatwa. Dan salah di dalam memberikan jawaban satu hukum boleh membunuh kepada orang. Oleh sebab demikian dikatakan zallatul alim zallatul alam. Kalau satu orang alim tergelincir, satu alam boleh hanyut. Oleh sebab itu berhati-hati bila mana menjawab soalan. Elakkan daripada menjawab rasanya ya, macam tu dah tinggalkan dulu. Ini hukum hakam tak boleh dirasa, kena pasti. Kalau tak tahu, Allahu a'lam. Sahabat yang bertanya tadi kepada Nabi SAW tentang hukum berwudu dengan air laut, Nabi menjawab, huwa tahur. Air lautan itu tahur. Apa arti tahur? Suci dan mensucikan. Itu tahur. Suci pada zatnya, kalau kena kepada tangan atau digunakan untuk menyiram barangan tangan ke baju ke, tidak menajiskan yang terkena air tersebut. Mensucikan adalah najis yang dibersihkan dengan air tersebut. Jadi dalam hal ini ada air suci dan mensucikan, ada air suci tidak mensucikan. Air yang suci tidak mensucikan, air kopi.
air teh, air bunga, air kelapa, suci pada zatnya kita boleh minum. Tapi bolehkah mensucikan berwuduk dengan air kelapa? Tak boleh. Bolehkah membersihkan najis dengan air kelapa? Tak akan terangkat najisnya. Apa sebabnya? Disebabkan itu air suci tidak mensucikan. Yang mengangkat najis atau hadas adalah air suci dan mensucikan. Jadi Nabi memberikan jawaban bahwasanya air laut adalah suci dan mensucikan. Bermakna air laut dan seumpamanya yang memiliki hukum suci dan mensucikan boleh digunakan untuk bersuci. Baik itu air laut, air sungai, air perigi, air hujan, air embun, itu semua bahagian daripada air suci dan mensucikan. Jawaban Nabi tidak terhad kepada soalan, namun dilebihkan daripada soalan. Orang tadi bertanya hukum air, Nabi beri jawaban yang lebih, karena yang disoal itu dan jawaban yang lebih ada kaitan. Apa kaitannya? Bangkainya air laut halal. Yang disoal air laut, hukumnya bersuci. Nabi tambahkan selain daripada air laut ini suci dan mensucikan, bangkainya pun halal. Maksudnya bangkai binatang, hayawan yang hidup di laut. Bahagian daripada cerdiknya mufti kalau menjawab, memastikan jawaban itu sesuai dengan yang bertanya dan melebihkan jawaban bila mana terkait dengan soalan. Maka dalam hal ini orang yang bertanya ilmunya bertambah, bukan hanya tahu hukum air laut mensucikan, tetapi tahu juga bangkai air laut halal untuk dimakan. Di dalam membicarakan tentang bangkai air laut atau bangkai binatang yang hidup di laut adalah halal dimakan, di sini pembahasan panjang lebar para ulama. Bangkai adalah binatang yang mati tidak dengan cara yang Islam. Binatang yang mati bukan dengan cara yang dibenarkan oleh syariat, maka dinamakan bangkai. Apakah cara syariat yang menjadikan binatang itu tidak menjadi bangkai? Sembelih dengan cara Islam, atau zakah, atau an-nahr. Sembelih ni ada macam-macam. Kalau kambing atau lembu, itu namanya zabaha, sembelih. Kalau onta, karena lehernya panjang, dia yang di cara penyembelihannya itu bukan sama dengan kambing, karena dirobohkan macam tu, atau dengan lembu. Dia onta tu dalam keadaan dia memang berdiri macam tu, gunakan pisau yang tajam bahagian bawah tu namanya nahar sini. Itu juga bahagian daripada penyembelihan. Bahagian daripada penyembelihan adalah zakah. Zakah maksudnya membunuh binatang daripada jauh dengan panah ke atau dengan benda tajam yang mematikan, macam orang berburu dekat hutan ke. Ini bahagian daripada cara yang diperbolehkan di dalam Islam, sehingga binatang itu kalau mati dengan cara tadi tidak menjadi bangkai. Termasuk daripada binatang yang mati tidak menjadi bangkai kalau binatang itu diburu oleh binatang pemburu, seperti anjing, seperti burung burung elang. Itu kalau dilatih, maka cara seperti itu adalah bahagian daripada yang diperbolehkan di dalam syarak. Binatang yang kena tangkap itu halal untuk dimakan walaupun sudah mati.
Ini bahagian daripada cara penyembelihan mengikut syariat. Imma sembelih atau an-nahr atau az-zakah atau menggunakan binatang pemburu. Masing-masing ada babnya tersendiri ya. Saya hanya memberikan gambaran apakah itu bangkai. Bangkai adalah binatang yang mati bukan dengan cara sembelihan yang dibenarkan di dalam syariat. Apakah cara sembelihan syariat yang saya kupas tadi? Dan untuk ikan di laut, maka macam mana nak sembelih ikan? Maka dalam hal ini ulama dalam hadis ini mengatakan bangkainya ikan, yakni kalau ikan itu mati di laut, bukan diambil lalu dimatikan di di darat, mati di laut. Apa hukumnya? Halal untuk dimakan. Baginda bersabda, huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuh. Air laut itu suci dan mensucikan, bangkainya pun juga halal dimakan. Menjadi pembahasan ulama panjang lebar berkenaan dengan binatang yang ada di laut. Kalau ikan memang no problem. Tapi ada binatang-binatang yang seperti yang hidup di dua alam. Buaya, apa itu? Sulhafah. Apa sulhafah? Kura-kura atau timsah buaya, sulhafah kura-kura, dhifda itu katak, dan ada beberapa binatang yang lain yang hidup di dua alam. Ada pula binatang-binatang yang namanya similar dengan nama binatang di darat, yang di darat hukumnya haram, seperti anjing laut atau maaf cakap babi laut. Jadi bagaimana itu? Atau mungkin ada manusia laut. Mungkin kot Allahu a'lam, kita belum tahu. Di TV saja ada dikatakan ada makhluk di lautan menyerupai manusia. Yang ada itu Allah a'lam, mungkin khurafat kot yang boleh bercakap itu. Berdasarkan dengan zahir hadis, air laut itu mensucikan dan bangkainya halal, maka ia tidak terhad kepada apapun jenis nama binatang lautan, melainkan hukumnya atau hukum bangkainya adalah halal, walaupun babi laut atau anjing laut. Dan ini ramai yang mengambil pendapat mengikut zahir hadis. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam menukil kata-kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq mengatakan, man mata fil bahri faqad dzakkahu Allahu lakum. Apa saja binatang yang mati di lautan, ia adalah merupakan sembelihan daripada Allah untuk kamu. Yang bermakna binatang itu walaupun mati seakan-akan karena dihukumkan halal, seakan-akan yang menyembelih adalah Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya yang menjadikannya halal adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Naam. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, "Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayyara." Dihalalkan untuk kamu berburu binatang lautan, yakni halal lah. Bermakna di sini tak ada spesifik nama binatang apa saja yang ada di dalam lautan. Jadi kesimpulan daripada nama-nama binatang di lautan yang menyerupai nama-nama binatang di darat, hukumnya ada 3. Yang pertama mengatakan apa saja nama binatang di darat yang haram, kalau ada nama yang sama di laut, maka yang di laut tetap halal, walaupun yang di darat hukumnya haram. Karena
yang menjadi ukuran bukan namanya, tetapi ianya merujuk kepada hakikat binatang itu sendiri. Yang diharamkan seperti seperti babi adalah dimaksudkan dalam ayat itu adalah babi yang di darat. Yang di laut itu walaupun namanya babi, tetapi dia termasuk binatang yang hidup di laut, bukan babi yang dimaksudkan hidup di darat, walaupun namanya menyerupai. Apa saja, baik itu tikus atau tikus laut umpamanya, atau anjing laut umpamanya, namanya serupa dengan binatang di daratan yang hukumnya haram. Namun kalau ianya di lautan, hukumnya adalah halal. Pendapat yang kedua, dan ini adalah pendapat Al-Imam Abu Hanifah, mengatakan semua binatang laut selain daripada ikan tak boleh dimakan. Semua binatang laut selain daripada ikan, bangkainya, semua bangkai lautan selain daripada ikan tidak boleh untuk dimakan menurut Al-Imam Abu Hanifah. Yang ketiga, sebahagian daripada pengikut mazhab Al-Imam Syafi'i mengatakan bahwasanya apa saja binatang di laut yang menyerupai binatang di darat yang halal, maka halal untuk dimakan. Dan binatang di laut yang menyerupai binatang di darat yang haram, maka haram untuk dimakan. Namun jumhur al-ulama mengatakan bahwasanya semua binatang yang di laut hukumnya adalah halal untuk dimakan. Baik. Hada berkenaan dengan hadis yang pertama, sucinya air laut dan halalnya bangkai di laut. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam innal ma'a tahurun la yunajjisuhu syai'un, akhrajahu tsalatsa. Baginda Rasulullah bersabda, sesungguhnya air itu mensucikan dan tidak dinajiskan dengan sesuatu pun, diriwayatkan oleh tiga. Siapa tiga? Tirmidzi, Nasa'i, dan juga Al-Imam Abu Daud. Hadis ini juga mempunyai sababul wurud, ada sebab nuzul, ada sebab turunnya, ada sebab kejadiannya. Kejadiannya adalah ada satu perigi namanya perigi Bidha'ah. Perigi Bidha'ah ini ramai orang-orang yang buang sampah di situ, termasuk buang najis. Tapi periginya airnya selalu keluarlah. Lalu sahabat bertanya, macam mana menggunakan air perigi Bidha'ah tadi, yang digunakan atau yang dijadikan perigi itu orang buang najis di situ. Apa hukumnya? Maka Nabi bersabda, innal ma'a tahurun la yunajjisuhu syai'un. Air itu, perigi Bidha'ah tadi, suci dan mensucikan, dan tidak dinajiskan dengan sesuatu. Maksudnya walaupun najis dibuang di situ, air tersebut tetap suci dan mensucikan. Ianya adalah memberikan gambaran kepada kita bagaimana air ini yang bercampur dengan najis tidak semuanya akan berubah menjadi najis, kecuali bila mana air tadi berubah salah satu sifat, warna, bau, dan rasa. Bila mana salah satu daripada sifat tadi mengubah air, maka air tersebut akan berubah hukumnya menjadi najis, karena terdapat pada air tadi salah satu daripada sifat-sifat najis tadi.
baik air tersebut berubah baunya kepada bau najis, atau warnanya warna najis, atau rasanya rasa najis, maka dalam hal ini air tersebut akan berubah menjadi najis. Tapi kalau air tadi tidak berubah salah satu warna, bau dan rasa, walaupun bercampur dengan najis, maka air tersebut adalah suci dan mensucikan. Hadza berkenaan dengan air yang bercampur dengan najis. Namun akan dibahaskan di sini tentang air yang bagaimanakah yang tidak berubah hukumnya, yaitu air yang tidak berubah salah satu sifat yang saya jelaskan, sebagaimana dalam hadis yang ketiga daripada Umam Al-Bahili, Abi Umam Al-Bahili radhiyallahu anhu, katanya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, innal ma'a la yunajjisuhu syai'un illa ma ghalaba alaihi ala rihihi wa ta'mihi wa launihi, akhrajahu Ibnu Majah. Baginda bersabda, sesungguhnya air itu tidak dapat dinajiskan dengan apapun daripada benda najis, melainkan bila mana benda najis tadi mengalahkan air tadi pada warnanya, pada rasanya dan juga pada baunya, maka berubahlah air tadi menjadi air najis. Air dalam baldi kalau dijatuhi dengan kotoran najis, kotoran najis jatuh ke air pada baldi, tak nampak najisnya, tapi berubah bau air tersebut dengan berbau najis, maka air tadi adalah air najis. Bila mana air dalam baldi bercampur dengan najis yang memiliki warna seperti darah, berubahlah air tadi pada warnanya, walaupun tak berubah pada baunya, berubah kemerah-merahan, maka air tersebut adalah air najis. Bila mana ada air yang bercampur dengan najis, tak nampak bau, tak berubah warna, namun rasa najis, maka air tersebut pun juga air najis. Karena berubah salah satu daripada sifat tadi atau lebih daripada satu sifat, maka akan mengubah hukum air.
لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم محمد اللهم رب هذه الدعوة التامة الصلاة القائمة سيدنا محمد الوسيلة الفضيلة شرف الدرجات العالية الرافعة ومقام محمد اللهم نسألك العفو والعافية المعافاة الدائمة في الدين والدين والآخرة صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم الحمد لله رب العالمين. وللبيهقي الماء طهور إلا إذا تغير ريحه أو طعمه أو لونه بنجاسة تحدث فيه. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا كان الماء قلتين لم يحمل الخبث وفي لفظ لم ينجس أخرجه الأربعة. Daripada Abdullah bin Umar katanya baginda Rasulullah bersabda, kalau air itu sampai kepada dua qullah maka air itu tidak membawa najis. Dua qullah ini lebih kurang kalau ikut liter 217 liter. Kurang daripada itu namanya air yang sedikit. Jadi hadis ini memberitahukan tentang bagian air daripada banyak atau sedikit terbagi kepada dua. Air banyak dan air sedikit. Air banyak 2 qullah ke atas. Air sedikit kurang daripada 2 qullah, walaupun secawan macam ni. Ini namanya sedikit. Perbezaan antara keduanya, air banyak dan air sedikit, akan dilihat bila mana air itu kejatuhan najis. Bukan dari asal hukum air banyak dan sedikit daripada suci dan mensucikannya, tidak. Air banyak atau sedikit, selagi itu air asalnya daripada sumber yang bersih, maka air itu suci dan mensucikan. Boleh berwudu. Air ini yang penuh tadi, kalau nak digunakan untuk bersuci, mengangkat hadas kecil, boleh. Kalau digunakan untuk beristinja pun juga boleh menghilangkan najis, walaupun sedikit. Tetapi yang menjadi masalah adalah air yang banyak dan yang sedikit kalau kejatuhan benda najis. Maka di sini ada perbezaan. Air yang sedikit, yang kurang daripada 2 qullah, yang tak sampai 217 liter, kalau kejatuhan benda najis, otomatik air tersebut akan menjadi najis, walau tak berubah salah satu daripada warna, sifatnya yang 3 saya sebutkan tadi. Warna, bau, dan rasa. Sikit saja najis jatuh, khalas, air yang sedikit tadi akan menjadi air najis, tak boleh pakai, tak boleh untuk minum, tak boleh untuk istinja. Apa sebabnya? Sebab air najis. Istinja untuk menghilangkan najis, maka tidak boleh menghilangkan najis dengan air najis. Tapi air yang banyak, yang 2 qullah ke atas, bila mana kejatuhan benda najis, maka belum tentu najis, melainkan dipastikan perubahan pada 3 sifat yang saya sebutkan tadi: bau, warna, dan juga rasa.
Jadi air bila mana dilihat daripada banyak dan sedikitnya terbagi kepada dua. Banyak dan sedikit. Batasannya banyak 2 qullah ke atas, 217 liter ke atas, sedikit kurang daripada itu. Perbezaannya, kalau air sedikit kena najis, maka akan berubah menjadi najis walaupun tak ada perubahan. Tapi kalau air banyak kejatuhan benda najis, belum tentu najis, melainkan berubah salah satu daripada 3 sifat: bau, warna dan juga rasa. Perhatikan yang saya sebutkan tadi, kejatuhan benda najis berbeza dengan air yang menjatuhi benda najis. Air yang kejatuhan benda najis, airnya di bawah, najisnya jatuh. Air yang menjatuhi benda najis, najisnya di bawah, airnya yang jatuh. Perbezaan ini membezakan hukum. Oleh sebab itu, kita kalau cuci baju, kita letak dulu baju dalam mesin cuci, lepas tu air yang jatuh. Berbeza dengan kalau kita merendam, airnya disediakan dulu, baru kita letakkan baju. Begitu kan? Kalau air sudah disediakan terlebih dahulu, lalu kita masukkan baju kita ke dalam baldi, dan baju itu ada najis, maka air tadi akan berubah menjadi najis. Pakaian yang lain yang direndam sama akan menjadi najis. Apa sebabnya? Air baldi itu sikit, kurang daripada 2 qullah, dijatuhi benda najis, air tersebut akan menjadi najis. Tangan kita pun masa masuk ke dalam tu letakkan, tangan kita pun juga akan terkena najis. Faham dong? Tetapi kalau air untuk rendam baju itu lebih daripada 2 qullah, nak rendam baju di swimming pool contoh, lebih daripada 2 qullah, maka dalam hal ini walaupun baju tadi mengandungi najis, air tadi tidak najis, melainkan berubah salah satu sifatnya yang 3. Ya, perhatikan. Jadi antara air dijatuhi najis dengan air menjatuhi najis. Jadi macam mana kalau baju kita kena darah ke, wala ada najis ke, macam mana kita nak buat? Kalau nak masukkan ke dalam air, ke dalam mesin cuci, washing machine, kadang-kadang pun juga air yang keluar daripada air mesin cuci itu jatuhnya satu arah je. Sementara baju yang terkena najis tak terkena langsung kena kena air ke tepi situ. Jadi airnya bertakung dulu. Baik baju yang ada najis itu kalau ingin dicuci di mesin cuci, baik dicuci kat luar dulu, bersihkan dulu. Kena najisnya dibersihkan dulu, lepas tu masukkan dalam mesin cuci. Tadi saya belum jelaskan tentang perbezaan kalau air menjatuhi najis. Tadi yang saya sudah jelaskan, air dijatuhi najis. Ya, air sedikit kena jatuh najis, total akan berubah menjadi najis. Air dalam baldi, kita letakkan baju, ada najis, air itu sedikit, maka air baldi itu akan menjadi najis. Sebab kejatuhan benda najis dan air itu kurang daripada 2 qullah. Berubah tak berubah sifatnya akan menjadi najis. Tetapi kalau air menjatuhi najis, contohnya di sini ada kesan daripada darah najis, saya tuangkan air sini. Ini namanya air menjatuhi najis. Takungan air ini
atau jatuhnya air ke bawah ini belum tentu najis. Melainkan air yang jatuh tadi berubah warna najis, barulah akan menjadi najis. Tapi kalau air yang jatuh tadi tak berubah warna, bau dan rasa, maka air yang jatuh tadi itu adalah air suci tetapi tidak mensucikan. Kain ini kalau ada najis, kemudian kita tuangkan air dan kita cuci, ya kan? Ini maknanya benda bahan atau barang ada najis dijatuhi air. Kalau air yang jatuh itu karena kepada barang ini tidak mengubah salah satu daripada sifatnya, maka ini akan menjadi suci, tangan kita pun akan menjadi suci. Air yang jatuh pun juga akan menjadi suci, namun tidak mensucikan. Berbeza dengan barang ini, kalau ada najisnya, saya masukkan ke dalam cawan di sini. Maka dengan ini barang sekali, walaupun najisnya hanya depan sini, kalau masuk ke dalam semua akan menjadi najis. Dengan tangan saya sekalipun kena air pun akan menjadi najis. Ini perbezaan antara air dijatuhi najis atau air menjatuhi najis. Ya memang agak rumit sikit, apa benda ni menjatuhi dijatuhi. Dah memang hukumnya macam tu. So apa saya nak kata? Oleh sebab itu diagihkan dalam hadis ini perbezaan antara air banyak dan air sedikit. Kata Nabi, kalau air lebih daripada 2 qullah, 217 liter ke atas, maka tidak dinajiskan dengan apapun juga walaupun terkena najis, melainkan kalau salah satu daripada sifatnya berubah. Namun air sedikit maka akan menjadi najis walaupun tidak berubah salah satu sifatnya yang 3. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Ini saya nak cerita dalam bahasa hadis yang berikutnya, tapi waktu sudah sampai. Ada yang mau tanya? Sebelum saya, tafadhal. Hah? Ya, situasi